Litum kache song abang la son ho lo alam pinak la ke lo ating pen damlote non ating non kache plan ke panchayat election ki bilo pulatante hala panchayat election ki bi adim an ke karbiang long ka lilu athema hala article 273 along pulos article 243 along 43M along aru jet c along pulo Six schedule arlo ke panchayat B un-1 athema six schedule area ke amethang a panchayat hala tribe atum amethang a panchayat si hadak binangi po alam lo paragraph 3 EFG along si hala daket tok du EFG along paragraph 3 along six schedule non anke jong si hala so area itum along chibi bom ji pulatang te hadak la council atum si paragraph 3 EFG ateng pen hadak serwan kep a election pe donang po panchayat ke donang ji panchayat seta by whatever name called amen aling tame panchayat punang ni la si itum hadak ke duar bagori duaram ke do ke karbido garo do la pen tiwa tum do tribal tu lain lo anpar ke bang akhei sai sel bang akhei do pig lo hadak athema dalim bari la ke itum ko pumayong te joyram ingleng alang li rong lo matidi amat alang li halatum phan aning papeti dun waret hadak ke do waret je phan amat do pig lo non la si halatum ke ki puthwa bang ke nitunge karbiang long do delo mane damrugi po bangali la along le masi cherai tip bi po bang hala to mangi puge cherai tip po a district ka prek along si pe join dun det po pulasi ju hala delimitation hota greener cap a polling station ke hojai district along si thap dun thot lo nilitum opos dun waret apot si hala da ka bang tok pon pe det lo ne arlu ke tok pon det lo ne pi ne putek thela la posinon ke hala greener cap a polling station am tering ben mathatha am tering ben chenglok ha ogurian la ansi alang litum non ke panchayat election bill am tering politik karbi seisi bongali don phobak do bon dukan ke do doni don thombak do halada seta karbi seisi lo am tering ke am tering a bojar do jat do am tering ben ha ogurian la pen la dalim badi boksong la pen tum prop la area an dak top at lo crazy day haladak maisam eden bari duloni rongagora kamarpha tum prop jarthang nala boksong dalim bari lapen oguri an crazy amen senang pilo setanil tum kachini crazy kali greener cap jila greener cap ji la posi la so area an ke panchayat binang ne puge bikok lo a ortho ke dam a meaning ke dam bangke lake karbi anglong tribal area kalilu yo alama bangke lasi netum kache song ke tribal area karbi anglong ko pisi bang phan gi pinang ima lalu lasi karbi anglong ke do tip nang ji a boundary hala aprang ateng ben a hoi ko ano ma aprang ateng ben hala si do nang ji hojai district tame Nogam district tame Morigao district tame hadake pidunang ni pula non ke la council atum BJP kasi krong atum latum ke Bongo sena Bihar sena atum ki pualing si kroy pate majo alang litung do clip lu darmane alang litum karbi anglong ke bang aphan pidet lo hala bang so area ke dum am tering penceng lokha auguri anke la non BJP atuma bange pidet lo la si ing samri lo akaprek tum da ing samri akaprek tum da puer nitum boundary ke nitum ahima ke ek inchi ta wa inchi sita pipe pupo bodi nang inchi ke si kalilo polling station masih greener cap niliga chini anke isia polling station along rong ni rong thom do titi arong ko an lo ni tum la se aku hisap tu ilang seta nono mat ke election ke doji ke create a troxier ni pusi penapdik la si ni tum tong se kot pen pini donang kok lo ke donang ye la helo
la athi la helo lage panchayat election bi kok lo pu alam jong jong kali lage panchayat election ki bi logge lage tribal area kali det lo tribal area kali det lo at pulote lage Karbi Anglong kali det lo la helo six schedule area ta kali lo yo six schedule ben si tribal area pu la ben six schedule ben si Karbi Anglong pu mati di non six schedule dak pawe det lo lake non panchayat si dopok lo athema tu 43 m along ke pulo ben jet si along ta pulo ye six schedule ar lo ke panchayat b un e pu sia dak ke tok lo non papi bidet lo ke di tar mane hal so area ke six schedule kali lo lapen ako pud duar bagoria na tu alo tu Malasi Kandir Teron Arong Panbari lapen ke Basagaon lapen ke number 2 Dolamara yo Dolamara haladak itum Karbi itum aron kimi atempul anta do jata do di halake do anda bangke Golaghat district along si pidun turong lo non haladak ka plang ration card ki enatum lapen hala urunondoy ki enatum anta alang litum address ke postal pin code ke Golaghat postal pin code si pirong lo non Karbi Anglong pin code kalilo Karbi Anglong ge 782 body 460 body Karbi Anglong da ko ke do lagalilo non ge ha Golaghat pensi pe dorong lo hala geotech pin ni anta mang Golaghat a district si pe klang rong lo Malasi ke Karbi sai se dake akhe ka prego he dake nil tumpen atu meeting do dam lang Malasi la pen Dolamara bethe ke la non la amen ke do adim an ke Karbi sai se hala tum ki puke neli ka chini arlo pe nga chini dun ke latum phan longle pata pi pe det ke di Karbi atom phan amat kapik klang ke dak munit ave pu piklang rong lo ha government do phan ke la pot dak ke election pe do tame bang akhe phan hadak pe do tame pa lama bang si hala to alam pe le rong lo ay no ne Karbi do me plung po dak pen ako do no dak po la pa area masinon ke Golaghat district pinak lo non ke la yo alam la hello lam sukali panchayat bilo election bilo pujat alam kali lo lake adet masika bang aphan ki pilo lak district kapre kapan la sini litum dak kache song la puyo alam sir tangken te council tum chini ne mamala la so la mate chini lor man damya lang tum la do joy si neli ga chini ke council tum chini pe me la tum chini pe me hala the working of law hedi law ko sonsi akam ke claim ma labang la tum chini ne athemo penda pulo ma ti di ituma non paper betita media betita nang klang ad lo alang litum ilitum CM ta education ke do bangali det yo la masi alang litum chini ne det lo la pen eson bangke ka chini ne lo number 2 bangke la Bongo sena pen Bihar sena tum si alang litum phan pa phere lo nang tum nang che kroy dun de panchayat bi bede ne tum ke nang tum phan vote nang pipe pulo alam bange la po si alang litum do clip lo athema ilitum si chini ne det ilitum a political power ke ilitum Karbi la pen tribal atum political power ke Bongo sena pen Bihar sena ari dengle etlo election an halatum aning ke hang pen si pape hai lo ke hai ke Karbi aja ke ake ongke sita latum Bongo sena pen si ke hai sai sel alam bang la hele amasi Bongo sena ari deng si power do koklo non political power ilitum ari deng avelu ilitum ki pu alam ke CMEM tum arju yelo non ke Bongo sena Bihar sena tum alam se arju po atumi het lo ne pilo neta bang long nit along Karbi dukan lo ne pi ne body ilitum MP ake hai amunit toy si bang ya pi phuk dam yo Karbi dukan si la son si bang vi turong lo la pen son do ulang la pen non e son bang ke neligi puang tum ke la helo arona ting pen ke jong si hala ke che tum ke pulo ne tum Karbi Anglong do de ne tum ke vote pivek ji pu panchayat along vote pivek ji pu la jong si alang li panchayat along vote pilote alang litum siksidul arlo amunit kalilo ante mo siksidul council pen election dolote MP election dolote MLA election dolote la non panchayat along election ki pidun vote ki pidun atum an ke alang litum ke pidun long lelu
arona tenge pidun long lelo alang litom athema $60 a minute kalidet loke alang litom amen than lap nang po non panchayat along vote ti pidun atum aphan anke amen than lap nang po itu demand lo la amen than et nang yi na hello